Kintu one motor tabuk tin motor phai. Morning shift lo tongo. Ekjon building o use khe sa. Bini bises nangmani khe classroom. Classroom. Obo to sikha. Application procedure tongo. Biyang swkang thangna, biyang swkang thangna. Class 7. New class lekha. Master khai tu tongkha. Oh, acha, ta class ni ekha. Acha, sorkar ni instruction. Tongmano hai khe khaiye wall o swiye. Chart paper o swiye se protek section o copy kwtal kwtal ri ma tongo. Bini si Ar class 7 ni chara room amo nangya, amo to jara 1, 2, 1, Government have to open. Computer thik de tongo. AC riya boro. AC riya boro. Abo tao building o saka kaham khai. Computer bang bang de. Sabo computer teacher. Bangla, Bangla. আচ্ছা, কি শিখাতো হয় এতে? তারা স্যার, তারা তো নতুন শিখতে হচ্ছে। তারা এখন আপাতত পেইন্টটা করে। পেইন্ট, পেইন্ট করা। পেইন্ট করে গেছে, আর যারা 6, 7, 8 তারা ওয়ালটা করে। অফিসটা পেইন্ট। দেখুন। Norokni area o tamo tamo samung khlaijak tongkho, tamo tamo samungo kebengmung tong, aborokno tei norok tei khlai khanani mano. Abo development ni samungno bahai khe ang. Mo photo kintu ang print nainai, ani somo photo tisade. Kintu one kota tabuk di kota phai. Morning shift lo tongo, sir. Ekjon building o use khe sa. Bini bises nangmani khe classroom. Classroom. Obo to sikha. Application procedure tongo. Ha? Omo tamni rok. Tamo biodiversity. Tamo committee khali khali ya. All of you chwngno aswk mistake. Computer দিছে স্যার, এটা যে তারা যদি সিলেবাস আমরা দিত, তাহলে তো আমরা সিলেবাস কোনো ক্লাসে আপনাদের কোনো সিলেবাস না, কোনো সিলেবাস না। হ্যাঁ, সিলেবাস কি করে? এটা তো উঠাইতেই পারো। আমার তো কম্পিউটার দেওয়া হয়েছে। প্রত্যেক ক্লাসে অন্তত একটা কম্পিউটারের সাবজেক্ট। তাহলে কি বলে ইনস্ট্রাক্টর? কোন কোম্পানি? আমরা স্যার দুইটা কোম্পানি নিয়েছি, আমরা হচ্ছে এক্সট্রা মার্ক। ওকে। আর একটা আছে সিভিল গ্রুপ। কয়জন আছে এখানে ইনস্ট্রাক্টর? জি স্যার, একজন, একজন, একজন। এক স্কুলে একজন। কিন্তু এত গরমের মধ্যে এই কম্পিউটার কি থাকবো? তাহলে কি বলে ইনস্ট্রাক্টর? কোন কোম্পানি? আমরা স্যার দুইটা কোম্পানি নিয়েছি, আমরা হচ্ছে এক্সট্রা মার্ক। ওকে। আর একটা আছে সিভিল গ্রুপ। কয়জন আছে এখানে ইনস্ট্রাক্টর? জি স্যার, একজন, একজন, একজন। এক স্কুলে একজন। কিন্তু এত গরমের মধ্যে এই কম্পিউটার কি থাকবো? Chini borom gwnang Sir Animesh Debbarma, tai bo. Chwng tini Asarambari kendroni Bidyabil, Purbo Behela, Behelabari, tarpore Purbo Bachaibari, tabuk tongo chwng oro Purbo Singichora eba omono Latha Kolok hwno. Mo bisi rogo pakok kaisa. Guri nai kwbangma somosya nukjakha, bishesh bhabe brick soiling, black top, box culvert, drinking water, electric connection, school rogo bo habwi nike bench, table, toilet, classrooms, kwbangma somosya bai. So, omorok note nahar kaisa, uram uram chwng Asarambarini protyekta VC o pakoknai haise. Tini jothesto information chini nojoro phaikha. Sorkarno chwng borok mokolo tei khunju omo rwnai. Sorkar sao je borokni double engine sorkar, duita engine Tripura no develop khainani bagwi sob somoi engine choli tongo thom thom. O engine ni bwswk khomota, khomotano মাননীয় মন্ত্রী মহোদয়দের নজরে আমি আনবো, মাননীয় মুখ্যমন্ত্রীর নজরে আনবো, ভারপ্রাপ্ত বিভিন্ন মন্ত্রী মহোদয়গণকে চিঠি দেব, আলোচনা করব বিধানসভায়। তারপর DM, secretary, principal secretary rokbo দৃষ্টি আকর্ষণ khlainai, কেন কাজ হবে না, এই দাবি নিয়ে আমরা এগিয়ে চলবো। Tini oro ang bai guri lai thani tongo borom gwnang MDC Ananta Debbarma, chini zonal ni vice chairman Takhuk Bishu, sub zonal ni chairman Tapos Debbarma, chini Tipra Mothani block president Amit Debbarma, tei kwbangma chini adong adong jwksongrokbo locally protyek jagano uposthit tongo. And we'll fight till we achieve our demand. Thansa ma tongnai, sorkar chwngno ma charinai bong daitto, development ma tubunai abo bong daitto. Modi ji भी वादा किया था त्रिपुरा में हम विकास करेंगे। आप कीजिए विकास, हम दिखाएंगे आप कहाँ विकास करना है, हम दिखाएंगे। अमित शाह जी को भी बोलता हूँ, आप लोग हमेशा बोलते रहते हो विकास की ओर चलो, हम विकास की ओर जाएंगे और दिखाएंगे कहाँ विकास करना है। Thank you.